Jesuh nih bia cah takmi hna cu tipil baptisma nan in tikah Pa le Fa le Thlarau Thiang min in baptisma nan ing lai ti kha simple tein command a rak pekmi hna nawl pek cu si ko. Tipil in tikah Jesuh nawl pek bantukin nan in lai. Pa le Fa le Thlarau Thiang min khan tipil nak ing ko. Amah belte Cu tipil an in tikah Baibal ca chung kan zoh tikah hin tipil a rak ing hmasami hna hi Jew i Khrihfa ai thlengmi hna kha tampi an um. Na Baibal ca kha van zoh law lamkaltu dal hnih caang 30 le caang riat. Lamkaltu dal hnih dal hnih 30 le caang riat na rel a si seh cun hi mi a buaipi cemtu Baibal cacang a si. Ahodah a van rel kho hnga? Lamkaltu dal hnih 30 le caang riat hodah rel kho? Hei kha. Peter nih anih cu a thawh hna i, Peter nih annih cu a thawh hna i a ti i, biachimtu hi Peter a si. Nan dihlak in Nan dihlak in a thawhmi hna pawl hi mi zeidah an si tiah cun Jesuh vailam i a rak khenhtu hna Jew pawl kha an si. Pakhat hmanh bau loin nan sualnak khan i mer tuah u. Nan sualnak kha mertak u. Nan sualnak kha ngaithiam nan si nakhnga. Kha makhate kha poi takmi si. Nan sualnak kha ngaihthiam nan si nakhnga kha a tang kha van rel ta rih. Jesuh Khrih min in tipilnak ing u. Jesuh min in zeidah ing u ti? Baptisma ing u ti kha ka lawm. Ka hnu in ka zul ta hmanh u Peter nih Jew pawl kha thawh hna i ngaihthiam nan si nakhnga ka vun ṭaw deuh lai a tawinak in Jesuh min in baptisma co u. Siangcun ngaihthiam an si khawh nakhnga ding ca zeidah tuah hau? Baptisma in a hau. Ho min in? Jesuh min. Khat kha a rak lawhmi te cu si. I UPC nan um zong si le hika hi bu kip nan i cawh ti kha kan theih ko. Ka theih ko keimah zong nih an ka chim ko. UPC nan um sual zong a si si le a simi si ko ca ka chim ko lai mu. UPC nih an duh bik cemmi Bible cacang cu lamkaltu dal nih 38 a si. Mah hi te um hlah sehlaw an cawnpiaknak hnarcheu a keng a kiak. A hmaan hmaan lo ka ti duhnak si lo. UPC nih an uar cemmi Bible cacang Crusade an tuah i lamkaltu dal nih caang 30 le caang riat ah an chim lo ahcun crusade zatlan a dong kho lo. An crusade an camping hi zeidah dongh peng lai tiah cun tipil innak in an donghter sal lai. Zeiruangah tipil innak in an donghter tiah cun Jesuh min in tipil in kha zeidah an ruah? Sual ngaihthiamnak kha an ruah caah a si. Cu zawn te cu an i luai themnak a si. Mi tampi nih cun Trinity he Oneness he tiah khan UPC kha an i al tawn lai maw? An i al len ti. An i al ko lo ma? Oneness he Trinity he khanak nakin a sung deuhmi cu hi si. Thumkomh Pathian le Oneness nak nakin ka ca i a sual deuhmi cu Jesuh min i tipil va in kherkher kha zeidah an ruah? Khamhnak le sual ngaihthiamnak kha an ruah tikah annih ca cun sual ngaihthiamnak kha tuahsernak in zumhnak kha an bet. Cucu a poi ngaimi a si. Cucaah lamkaltu dal nih caang 30 le caang riatnak ahcun Jesuh min in tipil ing u law sual ngaihthiamnak nan hmu lai tiah Peter nih Jew pawl kha rak ti hna caah nen ah hin baptisma kan in tikah Jesuh min kher kher i tipilnak ve in hi sual ngaihthiamnak ah kan ruah caah hin a si ti kha vun chim ka duh i a phi vun chuah ka duhmi cu Jesuh min in tipil na in zongah Pa le Fa le Thlarau Thiang nih tipil na in zongah tipil innak paohpaoh hi sual ngaihthiamnak si lo ti kha hmasa bik ah vun ka pawmpiak ta. Na vun theithiam ma? Jesuh min na in zongah Pa le Fa le Thiang Thlarau nih in zongah tipil in paoh. te kha vun co ta hmasa phot law cu hnu ah na duh si le pa le fa le thiang thlarau le Jesuh min in an va in pek zongah khan an petu hna na zeiti puan an va in pek zongah khan vun chia ta law a bik ah cu Jesuh min in tipil in zong sual ngaihthiamnak si lo pa le fa le thiang thlarau min in tipil in zong sual ngaihthiamnak si lo sual ngaihthiamnak cu zei zumhnak thawng lawnglawng in sual ngaihthiamnak si ti kha i fiang ta hmasa phot law cu hnu ah cun a the ruai pawl kha banh khawh na banh khawh san a vun banh te hnga. Cucaah Jesuh nih nawl a pekmi cu Pa le Fa le Thiang Thlarau min a si. Sihmanhsehlaw zeiruangdah Jesuh nih Jew pawl kha Jesuh min in baptisma ing u tiah ti hna tiah cun Jew pawl hi an palh ngaingai. Zei kong ah dah an palh tiah cun Jesuh Khrih cross i an khenhnak ah khan an palh bakmi si. Nan sualnak mertak u tiah Peter nih a sawhmi hna hi sualnak tampi an ngeihmi pinah a dik ah cu an Messiah cross i an khenhmi kong ah khan a chim duhmi si. Jesuh anmah ca rami Jesuh kha cross ah an khenh chih i Peter nih a thawhmi hna cu nan sualnak kha i ngaichih u law Jesuh min kherkher khan tipil ing u tiah a ti hna nak a ruang cu Pa hi an zumh ciami si, Thlarau Thiang an zumh ciami si, an zumh lomi cu zei? Jesuh Pathian a sinak kong hi an zumh khawh lomi a si caah Peter nih a cawnpiak hna tikah cross an khenhmi Jesuh min kherkher kha a laknak a ruang a si ti kha vun laknak ka duh. Cucaah tipil in tikah an petu pa nih Jesuh min in an pek zongah Zumhnak ruang i khamhnak a comi nih cun khamh na si ṭhiamṭhiam. A Jesuh min tipil in nih khan khamhnak an pe lo. Pa le Fa le Thiang Thlarau tipil innak zong nih khamhnak an pe lo. Khamhnak an petu cu zumhnak thawng a si ti kha pakhatnak ah vun hngal law cun tipil zeiti an in pek zongah Pa le Fa le Thiang Thlarau pek khan siarem lo Jesuh min an pek zongah khamh cangmi cu khamh ṭhiamṭhiam kan si ti kha a tlangpi in chim ka duh. Hi Jesuh nawlpek cu Pa le Fa le Thiang Thlarau si caah Pa le Fa le Thiang Thlarau hin tipilnak hi kan pek awk si ko ti kha phi van chuah ka duhmi siseh.